Константин Яковлев паянхи кунччен Хусанта ӗҫлесе пурӑннӑ. Апла пулин те Чӑваш Республикинче те ӑна лайӑх пӗлеҫҫӗ. Конгресс вице-президенчӗ пулнӑ май тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсемпе хастар ӗҫленӗ вӑл. Ӑна эп питӗ лайӑх пӗлетӗп, 10 ҫул ытла уже пӗлетӗп эп ӑна. Питӗ маттур, ученый, тата питӗ вӑйлӑ организатор. Тутар Республикинче чӑваш наци культурин автономийӗ пур. Ӑна вӑл 10 ҫул ытла ертсе пырать. Вӑл ытти регионсемшӗн ҫав наци культура автономийӗ тӗслӗх пулса тӑрать. Унта кашни районтах унӑн пур отделенийӗсем пур. Питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ чӑвашсем. Шкулсемпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Наци ыйтӑвӗсене питӗ йӗркеллӗ татса параҫҫӗ. Пирӗн культура министрӗ пулни ман шутпа питӗ лайӑх ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Пире вӑл ҫӗнӗ ӗҫсем тума пулӑшса пырӗ тетӗп.